Diş sıkma problemi çiğneme kaslarının aşırı aktivasyonundan kaynaklanmaktadır. Bu durum zamanla çene ekleminde ağrı ve dişlerde yıpranmaya neden olacaktır. Diş sıkma problemiyle birlikte ilk başvurulan tedavi yaklaşımı masseter kası için botoks uygulamasıdır. Fakat yapılan çalışmalarda diş sıkmanın sadece masseter spazmından kaynaklanmadığı, aynı zamanda çene ile ilişkili bazı kasların zayıflığından kaynaklandığı ortaya çıkmıştır. Bu nedenle sadece masseter kasını gevşetmek yerine çene eklemi ile ilişkili diğer kasların da dahil edildiği kapsamlı bir fizyoterapi programı uygulanmalıdır.